Pausa, amigos. Hoy en la mañana. Hoy en la mañana. ¿Las vas a vender? Ven para que me ayudes. Ok, vamos a... Este resorte lo vamos a ganchar aquí. Yo voy a estirar este para acá. Y ese nada más lo ganchas aquí, mira. Aquí tiene su gancho por abajo. ¿Sí lo ves, Deda? ¿Sí lo ves? ¿Que va a entrar por ahí? Ya. Ok, agárralo. Con las pinzas aquí. De aquí así. Ten. Checa que esté bien puesto en su riel. Está bien puesto, ¿verdad? Sí. Ok. Yo lo voy a estirar. Tíralo para abajo, estíralo para abajo. Espérame. Vamos. Espérame. ¿No? Ok, entonces vamos a ponerlo de la manera, de esta manera, vamos a ver. De esta manera. Ya ordené las pinzas, pero todavía no me llegan. Ok, yo lo voy a agarrar de aquí, de este lado. De aquí. Así. Vente acá de este lado, préstame las pinzas. Agárrale ahí. ¿De cuál? Acá, abajo. Así. Que no se recorra, yo le voy a estirar para acá, Espérame. Ok. Ya. Suéltale. Ok. Ok, amigos, creo que esta fue la manera en que ahí quedó. ¿Ya? Sí, está. Esta es la manera, amigos, de poner el resorte. Aquí está. Vamos a checar que haya quedado bien en su nivel. Ok. Ahí está. Ahí está, amigos. Bueno, vamos a seguir armando. Vamos a ponerle su parte de aquí abajo. Acuérdense que aquí lleva otro tornillo. Este es el de arriba. Esta pues va a entrar por aquí así. Aquí por abajo. Así. La que entra ahí. Y de este lado. Pues de aquí lleva otro tornillo. Parece que aquí trae uno a la mano. Ok. Es este pequeñito. Ese lo lleva metido aquí. Es el que está sosteniendo esta parte. El cover este. Ok. Este ya lo vamos a apretar de una vez. Lo apretamos. Ahí está. Esta la ponemos aquí en su lugar. Cerramos. Después de aquí vamos aquí arriba. Ok. Aquí arriba, acuérdense que trae, después del panel lleva un tornillo ahí también, pero vamos a ponérselo primero. Ya ahorita se lo ponemos. Ok. Vamos a poner el control electrónico. Ok, así como lo quitamos,